En ese instante entró un valiente leñador que pudo sacar al lobo de la casa de la abuelita. Y todos vivieron felices para siempre. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Fue así que el patito decidió irse para que nadie se burlara de él. Un día llegó a una laguna donde nadaban unas aves hermosas de plumaje blanco y de gran tamaño. Y curiosamente invitaron al patito feo a nadar. El patito comprendió que no importaba el color de sus plumas y se metió en la laguna. Y mientras nadaba junto a ellos, se dio cuenta que sus plumitas ahora eran blancas. Y colorín colorado, el patito feo en un bello cisne se ha transformado. La liebre, confiada que estaba ganando, decidió a mitad de la carrera tomar una siesta al borde del camino verde y lleno de flores. Es entonces que la liebre se quedó dormida y cuando despertó se dio cuenta que la tortuga estaba a pocos pasos de llegar al final. Es entonces que en la desesperación la liebre comienza a correr desesperada tratando de pasar a la tortuga y llegar a la meta, lo cual no consiguió ya que la tortuga había llegado muy tranquila ganando la carrera. La liebre aprendió a no burlarse de la tortuga, que con mucha paciencia y constancia logró su meta de ganar la carrera. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Hermano mayor a no siempre tomar el camino rápido para terminar una tarea y asegurarse de hacer las cosas bien antes de ir a jugar. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a México. Mira este divertido video que grabamos. México es un país muy bonito y está rodeado de grandes montañas como la Sierra Madre. Tiene fascinantes animales y plantas como el jaguar y el cactus. Las comidas tradicionales de México tienden a ser muy picantes. México también tiene una cultura muy interesante, desde sus mariachis hasta sus hermosas pirámides. ¡Wow! ¡México es fascinante! ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a Egipto. Mira este divertido video que grabamos. Egipto es muy conocido por sus famosas pirámides de Giza. Gran parte del paisaje de Egipto está cubierto por desiertos. De los animales más característicos de Egipto se encuentran los camellos y los dromedarios. El río más largo del mundo, el río Nilo, se encuentra en Egipto. ¡Wow! Egipto es muy interesante. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Llegó la hora de viajar con semillitas. Hoy vamos a ir a Francia. Mira este divertido video que grabamos. Francia. Llegó la hora de viajar con semillitas. Hoy vamos a ir a Francia. Mira este divertido video que grabamos. Francia. La capital de Francia es la hermosa ciudad conocida como París. Uno de los monumentos más famosos es la Torre Eiffel.
Muchos de los más populares quesos y vinos son producidos en Francia. Una de las carreras de ciclistas más famosas, el Tour de France, toma lugar en Francia. ¡Wow! ¡Francia es sorprendente! ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a Perú. Mira este divertido video que grabamos. Perú, la selva tropical más grande del mundo. El Amazonas cubre casi la mitad de todo Perú. Hace muchos años se formó el Imperio Inca en Perú, lo que dio paso a una cultura fascinante, al igual que la creación de Machu Picchu. Uno de los animales más interesantes de Perú son las llamas. ¡Wow! Perú está lleno de cultura. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a España. Mira este divertido video que grabamos. España. El idioma español es originario de España. El descubrimiento de América se hizo posible gracias a la ayuda de España al navegante Cristóbal Colón. Uno de los bailes más populares y nativos de España es el flamenco. La comida española es muy rica y tienen platos populares como la paella y la tortilla española. ¡Wow! España es fascinante. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a Argentina. Mira este divertido video que grabamos. En Argentina se encuentra el pico más alto de la Cordillera de los Andes, una de las montañas más altas del mundo. Argentina es conocida por su gran variedad de animales como las focas y los pingüinos, especialmente en la Patagonia, la región sur de Argentina. Uno de los deportes más populares en Argentina es el fútbol. Y uno de los bailes más populares y nativos de Argentina es el tango. ¡Wow! Argentina es fascinante. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Llegó la hora de viajar con semillitas. Hoy vamos a ir a Japón. Mira este divertido video que grabamos. Japón está formado por 4 islas principales y más de 6,000 islas más pequeñas. El sumo es un deporte nativo y característico de Japón. La comida japonesa es conocida por el pescado, arroz, vegetales y poca carne. ¿Y sabías que en Japón hay hasta más de 100 volcanes? ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a Italia. Mira este divertido video que grabamos. ¿Sabías que una de las comidas nativas y populares de Italia es la pizza? Uno de los carnavales más famosos del mundo se celebra en una de las ciudades más bonitas de Italia, llamada Venecia. El arte italiano forma parte de la cultura de Italia, con excelentes pintores como Leonardo da Vinci. Uno de los monumentos más característicos de Italia es la Torre de Pisa.
¡Wow! Italia es muy interesante. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? Si no tiene semillitas, llame a su proveedor local de televisión. Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a Italia. Mira este divertido video que grabamos. ¿Sabías que una de las comidas nativas y populares de Italia es la pizza? Uno de los carnavales más famosos del mundo se celebra en una de las ciudades más bonitas de Italia, llamada Venecia. El arte italiano forma parte de la cultura de Italia, con excelentes pintores como Leonardo da Vinci. Uno de los monumentos más característicos de Italia es la Torre de Pisa. ¡Wow! Italia es muy interesante. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Viajemos con semillitas. Hoy vamos a ir a Inglaterra. Mira este divertido video que grabamos. La capital de Inglaterra es la ciudad de Londres. Uno de los deportes nativos de Inglaterra es el cricket. Inglaterra forma parte del Reino Unido, al igual que Irlanda, Escocia y Gales. Desde hace muchos años han tenido familia real. Actualmente, la reina del Reino Unido es la reina Isabel II. ¡Wow! Inglaterra es única. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao! Llegó la hora de viajar con semillitas. Vamos a visitar el planetario. Mira este divertido video que grabamos sobre el espacio. En el espacio se encuentra nuestro sistema solar con 8 planetas, incluyendo la Tierra, un Sol y varias lunas. El planeta Venus es conocido como el planeta más caliente del sistema solar. Otros planetas como Urano y Neptuno tienen varios anillos alrededor de ellos. El planeta Tierra tiene una luna, pero otros planetas como Júpiter y Saturno tienen hasta más de 50 lunas. ¡Wow! El espacio es sorprendente. ¿Y a dónde iremos en nuestro próximo viaje? ¡Chao!